Introduction. Il y a des soirs comme ça, où le brouillard s'invite avant la nuit, où les silhouettes se déforment sous les réverbères, et où les souvenirs remontent comme un vieux whisky au fond d'un estomac vide. Ce soir, on rouvre un dossier classé X, comme xylocaïne. Parce que croyez-moi, ce film-là, faut avoir les nerfs anesthésiés pour l'encaisser. 1955. Joseph H. Lewis balance The Big Combo dans la gueule d'un Hollywood qui commence à fatiguer du noir. Et pourtant, c'est là qu'il est le plus noir. Plus noir que les cafés désespérés du petit matin. Plus noir que les fantasmes mal rangés de la censure. Ce film, c'est l'ultime descente dans un enfer de sadisme, de fumée et de jazz strident. Et moi, Mike Retro, je vais vous le dérouler plan par plan, crime par crime, jusqu'à ce qu'on arrive à cette porte ouverte sur rien. Juste du brouillard. C'est parti. Repérage. The Big Combo, ou comment le noir a viré au vert de gris. Il y a des films qui naissent dans des palaces, avec du champagne dans les loges et des contrats bien repassés. Et puis, il y a The Big Combo. Lui, il sort des marges, des coulisses humides d'un Hollywood qui en a marre de surveiller ses monstres. Produit en 1955, ce bijou noir oxydé n'est pas né sous les ors de la MGM. Non, il est né entre deux coups de gueule, entre des mains indépendantes et dans des couloirs qu'on nettoie après la dernière séance. À l'origine, c'est le scénariste Philip Jordan, figure bien en cours à Hollywood, qui signe officiellement le script. Mais dans les coulisses, c'est Bernard Gordon, blacklisté à cause du macartisme, qui trempe sa plume dans l'encrier. Un scénario écrit dans l'ombre, pour un film qui parle justement de ça, de ceux qui suintent derrière les portes closes, de ceux qui se chuchotent dans les coins morts. La production est un montage à deux têtes, Security Pictures, boîte de Jordan et du producteur Sidney Harmon, et Theodora Productions, fondée par Cornel Wilde et sa compagne Jean Wallace. Une alliance d'opportunités, un pacte de style et de volonté, la distribution, assurée par Allied Artists, ex-Monogram Pictures, habitué aux squelettes fauchés et aux flingues en toc. Le film se glisse dans cette veine-là, mais il va en redéfinir la profondeur. On parle souvent de film hybride à baie, et c'est juste. Tourné en 26 jours avec un budget estimé entre 400 et 500 000 $, pas une misère, mais loin du confort des majors, le film joue sur deux tableaux. Fauché mais ambitieux, serré mais stylisé. Joseph H. Lewis, à la réalisation, est un chirurgien du rythme. Il n'a pas de marge, il a des idées. Il compose avec les moyens du bord, mais son regard découpe le cadre comme un scalpel affûté. Et à ses côtés, il a un complice de génie. John Alton, chef opérateur légendaire, sorcier de la lumière sale et du noir qui colle au mur. Quant au casting, Cornel Wilde, dans le rôle du flic Diamond, apporte sa tension fiévreuse. En face, Richard Conte incarne Mr. Brown, gangster glacial, presque businessman du crime. Entre eux, Jean Wallace, spectre blond, amante vampirisée par un pouvoir qui n'est plus sexuel, mais totalitaire. Le film a changé de nom en cours de route. D'abord The Hoodlum, puis The Big Combo. Jack Palance devait jouer Brown, mais l'affaire s'est dégonflée. Motif, sa femme n'a pas été retenue pour un rôle. Il a claqué la porte et Conte a glissé ses mocassins dans l'ombre. Et on peut dire qu'il a bien fait. Cette liberté, cette tension entre contrainte et audace, donne au film sa couleur. Pas de filtre, pas de frein, pas de filet. La censure, déjà essoufflée. Les studios, loin. Le résultat, une plongée directe dans l'envers du décor. Une œuvre qui prend les codes du noir et les pousse jusqu'à ce qu'ils saignent. Un dernier mot ? The Big Combo, c'est pas un film qu'on regarde en surface. C'est un film qui te suce l'encre, qui t'écrase dans son grain. Il est né sur le bas-côté, mais il t'embarque dans un virage sans frein. Le genre de virage où même la morale glisse. Filature. Voir, c'est souffrir. John Alton ou l'œil du bourreau. Il y a des types, tu leur files une caméra et ils te rendent une carte postale. John Alton, lui, il te rend un coup de matraque visuel. Il fait pas dans la jolie photo de vitrine. Ce qu'il veut, c'est la brûlure de l'image. Avec The Big Combo, il t'offre pas de la lumière. Il t'offre de l'ombre.
du noir profond, épais, un noir qui t'aspire. Le style Halton, c'est une grammaire du silence et de l'angle improbable. Il éclaire moins qu'il ne sculpte. Il retire la lumière comme un chirurgien retire une balle. Résultat, un monde de clair-obscur où les corps sont fragmentés, les visages fendus en deux et les lieux avalés par le vide. Les couloirs sont déserts. Les arrière-salles suintent l'angoisse. Et quand il y a du brouillard, ce n'est pas pour le réalisme, c'est pour t'enfumer l'âme. Il pousse la photo jusqu'au psychologique. Ce que tu vois, c'est ce que les personnages redoutent. Et ce qu'ils redoutent, c'est la vérité. 2 scènes suffisent à résumer la patte Halton. La course de Suzanne dans l'arène au début. Ombre géante, perspective fuyante, couloir labyrinthique. Elle ne court pas vers la sortie. Elle court dans un piège. La scène finale dans le hangar. Un seul projecteur traverse la brume. Mr. Brown y est coincé comme un insecte sous un microscope. La lumière le dévore. Plus il tente de fuir, plus il est exposé. Et dans l'embrasure de cette même lumière, Diamond et Suzanne ressortent non pas vers la lumière mais dans un néant pâle sans promesse. Et puis il y a le silence. Le plan où Joe McClure se fait descendre sans entendre les balles parce que Brown lui a retiré son appareil auditif est d'une cruauté inouïe. Pas un son, juste les flashs des coups de feu. C'est pas du cinéma, c'est de la chirurgie de l'angoisse. Tu ressens, tu subis, tu suffoques. Avec Halton, chaque plan est un coup de scalpel. Pas un simple regard sur l'action, mais une participation active à la douleur. Il ne filme pas la violence, il te la sert, brûlante. Et il te regarde l'avaler. Dans The Big Combo, la caméra ne raconte pas. Elle accuse, elle traque, elle saigne. C'est pas juste un style, c'est un verdict. Interrogatoire. Les liens du vice, quand les personnages suintent le désir et la décomposition. Pas besoin de barreaux quand les prisons sont intérieures. Dans The Big Combo, les personnages vivent enfermés dans leurs obsessions. Ils étouffent sous le poids de leurs désirs, de leur haine, de leur passé qui suinte comme des vieilles fuites dans les murs. Prenons Leonard Diamond, le flic joué par Cornel Wilde. Un justicier, tu parles, il est cramé de l'intérieur. Il veut sauver Suzanne, et c'est surtout pour la posséder. Il désire une femme déjà perdue, prisonnière d'un autre. Sa croisade contre Brown a des relents de jalousie moite, pas de morale pure. Il enfreint les règles, paie de sa poche pour coincer l'autre, torture mentalement ses cibles. Il est moins policier comme blessé, incapable de se détacher de son fantasme. En face, Mr. Brown, incarné par Richard Conte, c'est l'homme d'affaires du crime. Froid, clinique, verbalement impeccable. Il ne braque pas, il dirige. Il est CEO, Chief Executive Officer, d'un cartel bien huilé et parle en termes de personnalité et d'influence. Il tue sans hausser la voix. Il humilie avec des aphorismes. Sa cruauté n'est pas explosive, elle est constante. Son sadisme, c'est du management. Entre eux, Suzanne Lowell jouée par Wallace. Un rôle étrange. Elle n'est pas une femme fatale. Elle est une femme fatalement brisée, addicte à son bourreau, incapable de se décoller de lui. Elle plane dans les plans, hésitant entre suicide et soumission. Et quand elle accepte les baisers de Brown qui descendent hors champ, le censeur se réveille. Mais le spectateur, lui, comprend tout. Elle est aussi dépendante de la domination que lui lègue de son pouvoir. Côté marge, on trouve Joe McClure, Brian Donlevy, vieux sbire évincé, trahi, écrasé par la nouvelle génération du crime. Il symbolise le passé qui ne fait plus peur à personne. Il tombe comme il a vécu, dans l'ombre. Et puis il y a Fant et Mingo, les deux hommes de main, joués par Lee Van Cleef et Earl Holliman. Un duo inséparable, troublant. Ils partagent tout, jusqu'à leur sous-entendu. Leurs dialogues sont truffés de clins d'œil codés. Leur violence semble le prolongement d'un lien physique, réprimé mais brûlant. Ce sont des amants probables, des tueurs certains. L'une des premières figures queer du film noir américain, planquée sous les rideaux de la censure. Tous ici sont motivés non par des idéaux mais par des névroses. La loi, un alibi, l'amour, un prétexte, la vengeance, une extension du désir. Ce monde-là n'est pas une arène de justice,
C'est un réseau d'attachements malades, de dépendances empoisonnées. Et les dialogues ne sont pas là pour faire joli. Ce sont des lames. Brown crash. First is first and second is nobody. Et là, tout est dit. La hiérarchie est féroce. Tu domines ou tu disparais. Le reste, c'est du roman pour midinette. Reconstitution. L'implosion silencieuse. Une intrigue rongée par ses propres nerfs. The Big Combo, c'est pas un polar classique. C'est pas un jeu d'indices à relier en sifflotant. C'est un engrenage rouillé qui grince, puis qui explose sans prévenir. Pas d'enquête au sens traditionnel, juste une descente en spirale. Et au bout du tunnel, pas de lumière, juste plus de noir. Le scénario, officiellement signé Philippe Jordan mais écrit dans l'ombre par Bernard Gordon, blacklisté à l'époque, ne cherche pas à te guider. Il te lâche dans un couloir sans issue et jette la clé derrière lui. C'est pas une intrigue, c'est une obsession. Celle de Diamond, flic borderline qui croit courir après la justice, mais court surtout après son propre manque. Celle de Suzanne qui cherche une sortie mais continue de tourner autour de son bourreau comme une mouche autour d'une lampe brûlante. La structure, c'est pas un crescendo, c'est une compression. Une tension qui monte sans jamais redescendre. Chaque scène rajoute une brique à une prison invisible. Les confrontations ne résolvent rien, elles enfoncent. Et quand tu crois toucher au cœur du mystère, tu réalises qu'il n'y a pas de cœur, juste un vide. La mise en scène de Joseph H. Lewis épouse cette logique du vertige. Les plans sont étouffants, les cadres sont serrés, les décors, minimalistes, deviennent des pièges. On est dans un monde sans échappatoire. Même la rue est une cellule, même les visages sont des masques. La musique de David Raksin ne commente pas l'action. Elle la contredit. Un jazz strident, presque absurde, qui grince comme un frein qui lâche. Et parfois, le silence, le vrai, celui qui pèse. Comme dans la scène de McClure, où la mort frappe sans bruit, juste par flash lumineux. Le son devient complice de la violence. Même les mots mentent. La vérité se niche dans les gestes, les silences, les regards qui fuient. Le film ne t'explique rien. Il te laisse assembler un puzzle où certaines pièces ont été arrachées d'entrée. Et à la fin, quand le rideau se déchire, ce n'est pas pour révéler une résolution. C'est pour montrer que tout ce beau monde n'a fait que tourner en rond dans une cage éclairée à contre-jour. Pas de vérité, juste des ruines bien éclairées. Bouclage. Brouillard final. Pas de rédemption, juste le silence. Il y en a qui finissent leur film avec une étreinte, un baiser, une promesse. The Big Combo, lui, te laisse dans un hangar glacé avec deux ombres qui marchent vers un brouillard qu'on dirait vivant. Pas un mot, pas un regard. Juste cette lumière blafarde qui bouffe tout. Et nous, spectateurs, on reste là, comme des clodos du réel, à chercher un sens là où il n'y a plus que du silence. Suzanne et Diamond. Survivants? Mais peut-être. Victorieux? Certainement pas. Ce ne sont pas des amants ni des héros. Juste deux ruines humaines qui s'éloignent d'un enfer pour rentrer dans un autre, plus diffus. Le cauchemar est fini. Mais le rêve, lui, n'a jamais commencé. Le film ne conclut rien. Il efface, il brouille, il nous prive même de catharsis. Et c'est là tout son génie. Il nous condamne à porter ses ombres avec nous, comme une brûlure rétinienne, comme un souvenir qu'on n'a pas envie d'avoir, mais qui reste incrusté dans le fond de la tête. À sa sortie, The Big Combo a dérangé. Trop cru, trop froid, trop en avance. Le New York Times a crié au carnage visuel. La Legion of Decency l'a catalogué comme moralement douteux. Et aujourd'hui, il est au Panthéon. Grâce à des critiques comme Tony Raines, aux rétrospectives du BFI, du MoMA, de la Cinémathèque française, il a ressurgi. Pas lavé, pas réhabilité, non, juste reconnu pour ce qu'il est. Un cimetière d'émotions filmé au scalpel. Et son influence? Partout, dans les tortures glacées de Tarantino, dans les silences de De Palma, dans les visages taiseux des frères Cohen. The Big Combo, c'est pas un film à citer. C'est un film qui se glisse sous la peau des autres, qui continue d'empoisonner le genre.
Alors ouais, il vaut son poids en plomb. Et si tu l'as pas vu, prends un verre sec, baisse les lumières et prépare-toi à traverser un brouillard où même ton ombre ne te suit plus. Conclusion. J'ai refermé ce dossier comme on referme une boîte à souvenirs qu'on n'aurait jamais dû rouvrir. The Big Combo, c'est pas juste un film noir. C'est un trou noir. Il aspire tout. La morale, la lumière, l'espoir. Tu le regardes, tu crois voir un polar. Et puis tu réalises que c'est toi qui es visé. Lewis et Alton n'ont pas filmé une histoire. Ils ont filmé une agonie. Celle d'un genre, peut-être. Celle d'un monde qui marche plus droit depuis longtemps. Un monde où les héros sont des névrosés, les méchants des gentlemen, et les femmes des âmes broyées à la chaîne. Je vais pas mentir. Ce film m'a pas laissé intact. Il m'a rayé l'intérieur. Chaque plan, c'est une claque. Chaque silence, une gifle. Et chaque personnage, un miroir sale qu'on te tend sous le nez. Alors ouais, faut le voir. Mais faut être prêt. Parce qu'une fois que t'as croisé le regard de Mr. Brown, tu vois plus jamais un costard 3 pièces de la même manière. Et une fois que t'as vu Suzanne se dissoudre dans la brume, tu sais que certaines blessures, même le temps, il les pense pas. Et vous, mes fidèles clopeurs de bobines, vous l'avez vu ce film? Il vous a glacé la colonne ou il vous a filé la nausée? Venez lâcher vos impressions en commentaire. Faites tourner l'épisode, abonnez-vous et gardez vos sens affûtés. C'était Mike Rétro pour Bobard sur Bobine. À la prochaine pour une autre virée entre ombre et silence.